Da chi'n ymuno ni yma yng nghanolfan Gneifio Meirion rwan ar gyfer cystadleuaeth wirioneddol ddifyr, ac mae yna nifer yn cystadlu ynddi, sef dechreuwyr o ran cnifio gyda gwella yn y dull masnachol. Mae hwn ar gynnydd sylweddol, a dweud y gwir. Dwi'n rhaid i gweld pas o beth yma, a bobl ifanc ydy llawer iawn ohonyn nhw. Felly, mae hen draddodiad ydy hwn, mae o'n draddodiad byw sydd yn cael ei gynnal, ac mae yna wir ddiddordeb ymysg yr ieuenctid mewn cadw mynd, a hefyd, sgwrs, gweld defnydd pwrpasol iddo fo yn cnifio defed allan o'i tymor ac yn y blaen. Felly, ar mae gennym ni Kai Jones y fan hyn, mae Kai o Cwmti'r Mynach, mae Kai Hawdd yr Esgob, ac wedyn drws nesaf to fo ar ddau, mae Owain Jones, dau hogyn ifanc yn fanna sydd wedi bod yn coleg, dwi'n siŵr a wedi cael ei hyfforddi gan bobl fel John Till, Elva Jackson, falle, Gareth Owen. Dyn o Loegr mae'r trydydd safle sef Craig Naylor yn dod. Wedyn, yr holl ffordd o'r Iseldiroedd, wedyn Merthe van Ryn, yr unig fenyw yn y line-up y tro yma. Wedyn Tom Mercy cyntaf o'r Iseldiroedd a'r stondin rhif 5. A diolch o galon iddyn nhw am ddod draw a cystadlu. Mae'n ddifyr gweld lliw rhyngwladol i bob peth sy'n digwydd ar y llwyfan yma. Rwan, cael golwg ar ei crefft nhw rwan, de. A mi welwch chi mor bwysog mae dyn yn gorfod bod yma hyn. Mor ofalus, mae bob un trawiad yn gorfod bod yn ei le, a mi welwch chi'r llafn efo strap yn mynd dros cefn y llaw. Mae hwnna'n yn gwella rheolaeth y gwella yn ngafal y cneifiwr. Mae gen nhw ddau wella, bob un wedi'i hogi'n barod, achos mae'r min yn gallu mynd reit annisgwyl ydy gwir, a wrach bod chi ddim wedi cael gwaith cystal hwyl ar hogi un, ac felly mae dau wella gan bob un o'r cystadleuwyr yma. Mae nhw tua 7 modfedd a hanner o hyd, ac mae nhw'n bethau, allai sicrhau chi, miniog iawn yn gorfod bod i bob pwrpas. Dyma Owen Jones cael hwyl dda iawn ar stondin 2 fan hyn. Kai Jones ar un hefyd yn dod rownd y gornel, ond da ni cael golwg rwan ar Tom Mersing a Merthe van Ryn. Na ni un. Mae ni Kai Jones fan hyn rwan ydi dod rownd i'r ochr o'r mynd dros yr ysgwyd na rwan, a fydd o yn dechrau meddwl am orffen yr ddafad yma, ond mae o'n gwneud yn siŵr bod o'n cneifio'n daclus. Mae i'w weld yn hamddenol iawn i arddull, a mae hyn yn braf iawn i weld, a dweud y gwir, y llaw chwith na wedyn yn codi yr goes blaen allan o ffordd, iddo gael gweld yr holl ffordd lawr rwan. Mae nhw'n torri chydig bach yn wahanol i'r peiriant. Mi fydd yr peiriant yn mynd yn syth lawr i'r goes ôl yn fanna, ond maen nhw'n mynd ar hyd yr asennau i bob pwrpas. Mae o'n ddill, maen nhw'n galw yn ddill arbodau. Ac mi welwn ni hynny yn y cnifio gwella efo wyn traddodiadol nes ymlaen o bosib. Rwan ta, ti sy'n mynd i fynd â hi o ran cyflymdra tro yma. Mae'n edrych yn debyg bod y ddau, Owen Jones a Kai Jones ar 1 a 2 yn cael hwyl dda iawn. Dyma nhw i chi, fe chi Kai Jones wedi cyflymu a dweud y gwir, ac yn gweld y diwedd yn dod. Paid ar rhydro gormod Kai a cofn i ti'n bachu, ond na, cnifio taclus iawn gen Kai, swn i'n dweud, a bydd o yn teimlo yn falch iawn o'i berfformiad y fan hyn heddiw. A dyma'r tro cyntaf i weld o yn cnifio gyda gwella yma ar lwyfan mawr, y sioe fawr. Mae'n cymryd dipyn o ddewrder i wneud hynny. Owen Jones a Kai Jones gorffen trawiad am drawiad lawr â nhw a pwyso'r botwm coch. Perfformiad da iawn gan y ddau fachgen yna. So Craig Naylor now.